Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Si esaki ta un kanshon di Ced Ride, Biba Kòrsou. Biba Kòrsou ta duna eigenlijk un bista ariba ku no solamente nos tin problema ku Covid, pero nos tin problema ku un kantidat di kos mas. Nos yama Mòrgo i bon dia. Mesora nos invitado. Señor Erwin Rafaela. Señor Rafaela, bon dia. Bon, di mi parti, bon dia i un placer pa nos den e kontakto aki. Sí, nos bai purba moda di drenta mesora pasobra mas i mas ta bira kla ku nos a lubidá di konsentrá ariba nos barionan. Polítika a lubidá pa hopi aña riba nos barionan, barionan ta deteriorá, pero si bo ke edifiká nashon i si bo ke regla kosnan di un manera struktural, anto bo tin di plania bo barionan mas mihó, bo tin di duna atenshon na hendenan den bario i den bo konstrukshon di kas i den bo trabou konvivensha. Kiko a pasa, Erwin, ku a resultá ku gobièrnu ta tin no ta tin orea pa mira importansha di nos barionan? Bon, bo sa segun mi, no, wak, la mi bisa asina aki, mi tin sintimentu ku gobernashon no ta no ta mira e aspekto di bario òf no a mir'é nunka. Solamente den temporada di elekshon bo ta haña ku polítikonan ta bai bario. Nan ta nan ke papia ku hende, nan ke tende kiko ta sosodé. E kos ei, e sistema di goberná i kaminda bo ta neglishá e áreanan kaminda nan ta biba, e ta pone kuné ku un dado momento bo pais ta bai enormemente atras. Bo ta yaba ku konsekuensianan di pobresa, deterioro sosial, kriminalidat, etsetera. Anto ami, pa ami awor ki ta e momento ku Den e elekshon aki e tema ei mester wòrdu fòrsá p'e bin padilanti durante e debatenan. No, bo tin rason. E punto klave ta ku nos ta mira ta tin partidonan nobo ku e nòmber Bienestar, ku lamentablemente no a drenta gobièrnu, pero tur hende tin e bienestar di e siudadano riba agenda awor si. Esnan ku ta den gobièrnu tambe a sali bisa no, nos ta ban krea trabou, nos tambe ke bai bario, saliendo for di bario, fortifiká e bario, krea posibilidatnan p'e bario ta mas mihó, vivienda den e bario, solushoná un kantidat di problema ku ekspertonan ku tin di guia e bario, polisnan den bario. Bo ta tende tur e e muziknan aki den nos orea. Awor e punto ku mi kier hasi bo ta, kon nos a purba no solamente pone riba agenda, pero den forma konkreto mustra unda mester drenta den esei. Pasobra tur hende ta papia di ekonomia, pero ora bo drenta den e bienestar di bo hendenan, ta sali e solushonnan ku bo tin mester pa e bario, pa hendenan ku ta biba, pa vivienda, pa rekreo, pa e rekreo sosial, pa deporte, etsetera. Kon abo ta mira ei? Bon, pasobra ami manera Ba, ami ke, mi ke, mi ke persona wanneer ta ami so ta pensa riba bario no. Mi sa ku tin mas hende, lokual ku mi ke ta pa nos bisa asina aki. Nos un pais, nos tin nos pasado, un pasado kolonial, pasado di sklabitut, pero awor nos awor aki ta na turno pa pone un direkshon pa e komunidat aki. Si nos ke keha den pasado ku rason, riba e kosnan ku bai robes, nos mester perkurá pa nos bai laga un komunidat mihó ku nos a bin añí. Anto ami ta konvensí ku bo por kria un sistema di gobernashon ku di bèrdat tin atenshon pa e sirkunstansia den barionan. Mi duna bo un ehèmpel konkreto. Bo por kue, por ehèmpel, e tema shushedat, hasi un tema Kaminda bo ta konsientisá tur bario di Kòrsou. Kaminda bo ta organisá di tal manera ku tur hende di un manera òf otro ta bai pone atenshon na e tema ei. Anto bo ta kontrol'é den bo barionan. Bo por kohe e tema por ehèmpel di desempleo. Kaminda bo ta bo ta nota sifranan di desempleo den barionan. Kaminda bo ta mira ku e bario aki tin hopi tin hopi desempleo. Bo ta bo ta esei mester un rason bo bisa ke kimi ta hasié Hasi pa pa kita desempleo den sierto bario. Bo por bisa den e bario ku tin hopi drop outs. Ora ku bo tin un sifra total di di tur e barionan, bo por yega na konklushon ku bo ta traha dirigí riba esei. Esei ta kos ku semper mi bida mi trese padilanti i mi no ta komprendé dikon polítikonan ta komprendé kos aki. Tin masha tiki polítiko ku ta komprendé, nan ta tendé pero nan no ta nan no ta biba e kos aki at all. Bo komprendé? Anto e kos ei si nos keda sniki nos ta keda e nos ku Barionan ta aglomerá ku problema i un dado momento nos no ta biba bon si nos sigui asina. E ta bisa un punto interesante pasobra finalmente si bo no fortifiká e bario anto nos no tin bon sifras pero pa bo por registrá bo bario ta mucho mas fásil ku bo hasié un trabou kompliká. Bo sa ken ta biba den e bario, bo sa unda nan ta biba, bo sa kiko ta nan situashon. di trabou òf no trabou, situashon di skol. Pero nos no ta kreando bario, kada bia nos ta kita un pida ros, un pida tereno, traha un kantidat di kas, no tin ningun fasilidat rondó dje eseinan. Ta asina nos tin di sigui òf nos tin di ban bin ku maneho kon nos ta atendé ku bienestar, bario i vivienda. Sí. Bon, ami wak, por ehempel, den e elekshon ku ta bin aki, m'a bin ku un, m'a bin ku un programa ku yama Mishon Bario. E programa Mishon Bario ei ta kaminda mi ta invitá tur partido polítiko ban papia di bario. Wak, e kos tin dos benefisio. Uno, e partido polítiko ta e chèns di profilá su mes riba e tereno di bario i e pueblo di Kòrsou ta e chèns di komprondé mas mihó e aspekto di bario pasobra e problema no ta sinta serka polítiko so, e no ta sinta serka gobernante so. Nos sistema, nos a desaroyá un sistema último añanan ku hende ta wak puramente pa nan mes. Kada hende ta wak pa nan mes. Anto e kos ei, si bo sigui mantené asina te na ekstremo, bo ta baña bo ku hende no ta tene kuenta ku otro den nada pasobra nan ta wak pa nan so. Anto, p'esei ami ta boga masha tantu mes pa nos yega na un diskushon tokante bario. Awor, mi modelo no ta un modelo di konflikto. Mi, tur hende ku mi invitá den programa, den e programa Mishon ei ta pa nos interkambiá di opinion riba e tema bario, pa nos wak unda nos por trese ideanan ku ta yuda otro hende pensa riba asuntu di bario i eventualmente partido polítikonan mes. Keme ami no ta sali for e modelo di, bo sa kiko, bai invitá hende pa bo pa harta nan etcetera paso di mes ami semper a pensa ku bario e manera ku bo ta ne bario mester riba e manera di harmonia trese union trese nan huntu kombiná kapasidat kombiná pensamentu kombiná eksperensia etcetera esei ta esei ku esei ta loke mi a pensa semper ke men ami mi intenshon no ta naturalmente lo bo hasi preguntanan skerpi algun be kritiko etcetera pero final di kuenta mi metodo no ta basá riba kon nos ta ban ataká hende pa nan sinti nan malu. No, e ta simplemente pa kema Mishon Bario, Mishon Bario ta un programa kaminda ku konsientemente dor ku e tema di bario aki bou di influensia di Covid a bira un kos asina serio kaminda ku hopi hende a mira a mira un bia mas di aserka kon alarmante sierto di nos hende ta biba. Mi di bo sigui ku laga nos bini ku un kos anto pa bo fortifiká e posibilidat di di interkambiá ku otro riba esei. Anto mi ke tur partido polítiko, mi no ta importá mi ta ken, mi ke tur partido polítiko basta ku nan tin e boluntat pa nos sinta huntu pa nos diskutí. Sí, Antonio, bo a pasa lier riba un punto mas importante, kon alarmante situashon ta den barionan. Si nos pone e sinku barionan ku ta grita pa atenshon mesora, Kua abo lo identifiká komo e sinku barionan? Osea, wak tin hopi bario, eigenlijk mi no, no, no ta, no ta asina bon pa bo bisa kua bario ta pasa mas malu ku otro, pasobra sin ku bo ke bo ta pone un stempel. Okay. Tin bario ku sifranan di krimen haltu, mi ta kere ku bo sa tin, tin barionan ku, ku gruponan di gang, etcetera. Mi ta kere ku tur hende sa kon ai. Mi ta kere ku tin, tin barionan ku hopi, hopi hende sa ku ladronisia ta haltu, ladronisia di outo ta haltu, etcetera. E sifranan ei ta sifranan ku bo paña masha fásil mes. Mi, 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 mi ta komand'é bo pregunta i e tin sentido. Pasobra pa bo mira kon, kon serio kos ta. Pero mi ta preferá di no bai menshoná kua bario ta, ta mas malu ku otro, kua bario tin mas problema ku otro. No, bo tin rason. Bo, bo hasi lo siguiente. Kon alarmante e viviendanan den e barionan ta? Bon, den, den, tin, den hopi bario tin Ma ami mes a presenciá algun caminda, caminda ora bo yega na e cas, bo ta mira cu mata a crece den e cas mes, bai den plafond, bai den dak, hopi be ta dak di di zim, daknan cu no ta completo, etcetera, cu ta puti, cu ta daña, y caminda e hende eigenlijk ta drumi den un situacion malo. Y pior ainda ta waña un cas ta caminda tin yunan acerca, no? E casnan tin hopi cas cu nan bisa, por ehempel, por ta tin vloer, pero despues vloer a gasta, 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 ku baña bo ku situashon di di tera den kas. Wak, e kosnan ei no tin sentido pa nos menshoná nan so. Bo mester un trayekto, bo mester un boluntat, bo mester tin un otro tipo di gobernante ku tin ku kuminsá komprendé ku bida no ta bon si e ta bon pa mi so. Bida no ta, ku, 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 mi no biba felis den un pais kaminda ku mi tin un sifra haltu di pobresa, òf kaminda mi tin un sifra haltu di kriminalidat, òf mi tin un sifra haltu di ilegalidat, mi tin, bo ta komprendé, un sifra haltu di drop out. Bo no ta biba den un pais bon si bo ta biba asina ei. E kos ei nos mester trese bei serka hopi gobernante. Ami ta kere ku hopi hende ke drenta politik pa nan drecha nan situashon. Mi no ta kontra di esei tampoko, pero bo no por bai den politik solamente pa drecha bo situashon. Bo tin un bai den politik pa bo drecha situashon di e komunidat. Sí, anto esei hopi bia nos a sinti falta dje. Laga mi hasi un pregunta, mi ta bai saka e skema di kon e sostenementu di lista bai. Bo a skibi e promé parti di un análisis basta interesante, konsiso pero ku ta mustra na e kiko a sosodé, kiko abo ta interpretá ku a sosodé. Ban wak e kòki un bia mas. Oké, oké. Bon, Kiko a pasa? Kiko a pasa? Wak, lokual ku ta resaltá einan ta pa kuminsá, wak, Partido Nashonal ta un partido ku tin un par di tempu ku no ta den gobièrnu, no ta den gobernashon. E ta un partido ku hopi eksperensia. Ke men, e promé konklushon ku mi ta saka ta ku e komunidat, esnan ku bai vota ei, a pidi pa Nashonal bin bèk pa motibu ku ku nan ta ferwagt ku tin eksperensia ku ta atendé asuntunan mas mihó. Esei ta mi promé konklushon. Di dos konklushon ta e partido kem. E partido kem ke ta representá? E ta representá pobresa, sufrimentu, etsetera. E ta e partido ku sali di dos. E ta duna bo un indikashon ku e grupo di hendenan ku ta biba malu ei, ku ta pasando malu, ku ta sin trabou, ku ta ku aña den aña afó, ku yunan den problema, etsetera. Ku e gremio ei ta buskando un kaminda pa e vosiferá su sintimentunan pa e haña hende ku por sali p'e den gobernashon. Esei ta e segundo konklushon ku mi ta saka. E di tres konklushon ta relashoná ku e partido Trabou pa Kòrsou. Trabou pa Kòrsou ami ta mira e mesora i ta Rennox Calmes. Trabou pa Kòrsou ta un partido nobo. E partido ei mesora a lanta i haña un kantidat di voto, ke mende 2216, ku ta mustra bo ku einan tambe den huki ei tin un nesesidat hopi grandi. Hende ta mustra ku nan ke asosiá ku e partido ei. Por parte ami ta mar'é na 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 ser hóben no. Pasobra e meneer aki ta un gai un gai hóben i el a bisa ku e ke un otro tipo di polítiko, e ke un polítiko orgániko ku pa e ta nifiká un polítiko ku ta ménos ku astusia, ku ménos ku riba konflikto etsetera. E ta un hóben. Dirèkt su tras ta bin un partido di hubentut. Ke men, si mi pone dos ten huntu ku otro, e partido di hubentut yama Un Kambio pa Kòrsou. Un partido ku nunka no hende tende di dje, pero ku a organisá su mes i ku a sa di yega na e hubentut. Di manera ku nan a sali di kuater den e esnan ku a sali komo partido. Ke men, mi konklushon ta ku aki ta un señal hopi kla ku hubentut ta sinti ke mes un lugá prominente den polítika. Korekto. Anto, anto ke men, ora bo pone e puntonan huntu, un siguiente punto ku mi ke menshoná, anto esei no, bo no ta mira dirèkt den e, bo ta mira den sifra sí, e partido komun. E partido komun ei lo bo a pensa ku lo a sali mas altu i tambe e partido Vision, pasobra ami ta pone nan un tiki banda di otro, pasobra mi a tene nan zona semper na fabor di bira munisipio, etcetera. Mi ta kere ku komun ta bis'é mas kla ku Vision, pero den Vision mi sa ku tambe e ku e ta biba, e kuenti di biba di Hulanda, etcetera. Si bo bai riba e sifranan aki, bo tin ku interpretá ku e ku e nesesidat òf e e keriensia di bira munisipio e no ta biba den pueblo. No. E, e, bo tin ku saka konklushon si bo mira a base di, di esei. Anto huntu ku esei mi ta bisa, si bo mira vision mes, ku partido um, e partido di René Rosalia sali ku, ku kasi metando kuné, ke me e koi ta entre nan dos ta un kabesa kabesa. O Mi ta wòrdu bisa bo, Vision no ta un partido ku ta kore bisa bo ku ta ke pa bira provinsia Hulanda, pero mi ta sinti ku den nan den nan sene ku e tin. Den nan sene esei tambe tin. Ke men e resultado di e di e pre-elekshon aki mes ta un kos simpel. Nos mester interpretá kiko ta ser bisá akinan. Anto mi a menshoná djis un par di punto. Asina tin mas punto ku bo a menshoná, pero esnan ku ta sobresalí pa ami ta esnan ei. Anto riba esei bo ta bo ta kuminsá bo ta skibi bo bo pensamentu mas amplio etsetera. Ke men, di e gobièrnu aktual aki, si ta mi ta gobièrnu, mi ta den gobièrnu i mi ta kuminsá analisá e kos ku seriedat, paso bo ta bo ta un señal hopi kla aiden. E e el a bisa e falta di eksperensia. Ora bo ora bo mira ku falta di eksperensia ta koko bo ta tene tur dia. Ku nan ta grita aki na Kòrsou aki den talk shows etcetera. Anto bo ta mira e kla kla ta bin bailante a base di e resultado aki. Bo komprende? I i mesun kos e asuntu di di un grupo grandi ku ta biba aña den aña afó den pobresa, den miseria, den hopi sufrimentu. Si bo ta yama ku kla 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 e partido keme den un korto tempu a yega haña esta tantu hende su tras. Bo mester saka un konklushon ku tin un kos ei tòg. Bo mester kuminsá komprendé ku komo gobièrnu bo por laga ku sigui bai aña den aña afó pasobra bo sa ke ta bai resultá den problema. Un hende ku a lanta ku un dado momento ku den un situashon kaminda ku situashon mama ta biba malu, tata ta biba malu, ruman kai será. Bo sa ora ke koi keda bira asina i bo komunidat bo biba den dje kompleto ta bai ta bai den problema. Anto mi ke pa e tema ei e tipo di temanan aki subi agenda polítiko. Polítikonan kuminsá buna pone importansia na e kos ei. Anto esei ta e kos ku mi tin hopi gana pa nos por diskutí riba dje. Ok, ami kere trese dos puntonan mi wak bo komentario riba dje. E echo ku Demokrat, pero foral tambe Nashonal, ta haña e akogida bèk, nos ta sinti un tiki di añoransa. E tipo di polítiko di ántes tabata ta mas konektá ku e pueblo, tratando na hasi kos pa e pueblo, lagando kosnan konkreto ku si bo trae wak bo ta bisa Nashonal hasi esaki, Demokrat hasi esaki, pero bo ta falta manera nan ta bisa legato, e e partidonan aktual no a laga un herensha bisa esaki ta MFK, esaki ta par, esaki ta esaki. Bo ta mira un tiki añoransa kaminda. Sí, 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 absolutamente. Na e partidonan ei, anto téknikamente bisa nos a kore bai otro partido, awor nos a kore bin bèk fortalesé e partidonan aki. No, mi ta mira kla kla. Mi ta mira kla kla paso wak tur dos partido, tanto Nacional como Partido Democrat, ta referiendo riba nan na nan lidernan di antes, ta menciona Doctor, ta menciona Juancho Evers, kinan ta menciona Jonker, ta menciona Democrat ta menciona Jonker, ta menciona Rosendaal, etcetera. Ke men but e cos aki no ta un, na misa berdad cu den un tempo completamente otro bo ta bai wak bek na bo otro temponan ku bo ta tin mas mihó mas éxito na modo di papia no ke men esei ta bin bailante esei atrobe ta demostrá e ta mesun punto ku mi sabi por parti e nesesidat di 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 seguridat di eksperensia e nesesidat di hendenan ku por sali ku por papia un palabra kla ku por profilá nos mihó den mundu versus Hulanda etcetera E kos ei ta koko bo ta sinti bin bailando. So kada be ora hende nan referí, por ehèmpel, na un dòkter Lucas Gomes, ta esei ta koko ku bo ta sinti mas tantu nan ta referí na dje. Ke men bo ta baña bo ora ki bèrdat ku e chèns ta hopi grandi, dependé kon e partidonan ki kore nan kampaña, Korekto. bo ta baña bo ku e partidonan por sali hopi fuerte, bèrdat, pasobra ora bo nos a pasa un par di aña hopi hopi fafelu, hopi doloroso. I mas ku klaro hende ta skohe pa wak bèk kon tabata ántes, kon tabata atrás ántes. Bo komprendé? Anto esei tambe ta bin pailanti. Awor, di otro banda tin tambe e tendensia ku mi a mustra bo di hubentut ei. Awor aki mi ta kere ku lo mes ta e momento pa un grupo di hubentut, un grupo di hobennan, no solamente den politica, pero riba hopi otro tereno, por ehempel prensa, etcetera, pa nan por ta mas mas aktivo posibel pa pa bo por mira nan mas tantu, pa bo tene mas di nan. Anto por ta ku ta esaki ta e komienso, pasobra ku ora bo no, e dos partidonan ei Trabou pa Kòrsou i Un Kambio pa Kòrsou ku ta representá hubentut, nan por trigger henter un proseso di kambio kaminda e hubentut por bira mas aktivo. Ojalá ta esei ta kaso. Bon, Jory, ta bien. Un par di pregunta. Nos sabi ku ariba sierto momento sierto partidonan pasó dia ta tin henter e asuntu di un propuesta pa ley pa legalisa cu e transgendernan cu homosexualnan por casa cu otro of por drenta den statusnan legal cu otro. E iglesianan ta pone demostracion a bisa bon cla, bosan ta bin cerca nos den iglesia bin primiti un cantidad di cos, caba bosan ta sali no cumpli cu nan. Nos ta mira den e votamentunan aki dje partidonan nobo un kuminsamentu di un definishon ku sierto religionnan lo bèk sierto di e lidernan aki. Bo sa, ami ta kere ku hopi hende vooral riba e punto di matrimonio di dos di mesun sekso ei, mi ta kere ku hopi partido lo bai buska un táktika pa formulá e kos ei. Paso mi ta kere ku ento un koko ta ku bo por trese fásilmente padilanti, un koko ta wòrdu aseptá un dos tres. Ke men mi ta kere ku sigur pa kòrbo ta desaroyo di mundu e ta hasi no. Laga nos ser franko i bo mester buska un kontesta p'e. Ami no sa ku mi no sa ku un dos tres ku bo sali gewoon bati riba pecho bisa e direkshon mi ta bai bo ke direkshon di mesmo sekso e na por kasa ku otro etcetera. Mi no sa ku bo bin ku negoshi ei ku na Kòrsou e gran mayoria lo ta pará bo tras. I i mi bo ne ke men ami ta pensa ku esei ta un di e puntonan ku kasi sigur bo ta ku hende ta bai buska masha palabra, masha táktika, studia kon ta trese padilanti pasobra atrobe mi ta bai bisa mi ta kere ku un tema hopi delikado ta ku ta un dos tres bo bo kabi handle. Awor e hoben nobo Sentiacoba aki nana ta hendenan ku a traha den e field anto tog bo ta haña ku un Kooistra ku a join e partido Mavis ku tambe a traha den field ta haña hopi kontratiempo di e propio gobernante hasi kosnan, tòg nan no ta logra drenta. Un Julius Koko ku tambe a hasi hopi kos pa hende, tòg no ta haña e sosten di hende. Kon abo a interpreta esei? Bo sa, tin hopi hende ku ta hasi hopi sakrifisio i ku e sakrifisio no ta keda rekompensá. Pero ami ta bisa bo, no opstante esei, si bo ta pará atras di un idea, un ideologia, Of bo ta sinti un drive den bo mes, un mision, esei no ta rason pa bo stop si. No. Mi ta kere, mi ta kere ku hende mester sigui i por ta bo debe kuminsá konsientisá poko a poko rondó di bo mes pa bo haña e grupo ku ku ta vosiferá lokal bo ke pa bira mas grandi. Wak, bèrdat, tin masha hopi hende mes ku si bo mira henter e e e trayekto aki, bo ta mira masha hopi hende ka purba. ku a bini ku un partido, ku a a join un partido i ku a spera ku ku lo lo haña un un akohida grandi òf a lo ménos lo a pasa e e e promé parti aki, esei no a sosodé, bo ne? Pero atrobe mi ta wòrdu bisa bo ku e ta parti di bida, ora bo hasi un kos bo no bo mester sali for punto di bista ku bo trenta komprendé kiko bo men. Ami mi tin un programa bario bario 26 aña ku mi ta bisa dentro un frankesa ku hopi sakrifisio i Dios yuda mi pa mi sigui. Paso un ta un koko bo ta hasi anto bo ta bo ta bisa kiko ey bo ta sinta wak resultado paso e ko inta koko ta bin. Nos ta den un proseso no di di konsientisashon ku ta bai masha difisil mes ku ta akompañá ku hopi otro problema nesesidat di material, nesesidat di kome etcetera. Duas di tur e konaki wak ta damo djis un ehèmpel no. Un di kosnan di mas malo ku mi ta haña gobièrnu ke hasi ta pasobra ta duna un señal robes ku lokal ke hasi ta hef op Kas di Kultura. Ora bo hef op Kas di Kultura bo ta duna un señal na kon bo ta balorá kultura di Kòrsou. Ora ku bo bisa ku bo ta balorá kultura di Kòrsou di tal forma ku bo por hef henter un Kas di Kultura op, e ora ei bo ta bezig ta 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 duna un señal ku e kos ta importante. Anto ami tin mi tin mas ehèmpel ku bo a menshoná. Ami tin mi mas i mas mi ta sinti ku kosnan ku hende no ta sinti ku nan ta gana sèn kuné, ku nan ta mira sèn ta lora mesora, bo nan ta bende un banda. Anto esei nan ta kontribuí na mas materialismo. Ami ta kere bo tin ku biba den un mundu kaminda ku bo ta duna balor na arte, bo ta duna balor na historia. Bo ta ku bo ta biba den un mundu kaminda ku ta kome so ta importante pa bo, bebe so ta importante pa bo. Bo comprende ke men e aspectonan ei ku nos a kuminsá ta tira na un banda. E mi ta daba un un mas ehèmpel. Selebrashon di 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 Dia di Bandera. Ami ta e kos ei un tin sin e ta sin kontenido. Sí. Selebrashon di Dia di Bandera kiko ta bisa nuende awor aki? Pero e e kos ta parti di un tendensia ku bo ta mira ku mas i mas nos ta duna ménos balor i importansia na kosnan abstrakto. Kosnan ku tin ke ber ku e mental, e mente, ku e spiritu, e rason di ta di ta para pa algu. Nos ta tira e kone un banda. Anto nos pais ta kohe un direkshon kaminda ku mas i mas hende ta bringa pa nan eksistensia i por ta bai den ekstremo di mata hende, bende droga, bende arma, hasi negoshonan robes, etsetera. Ke men ami ta ami ta mira e momento aki tambe komo un momento kaminda ku E tipo di kosnan ei tambe mester subi mesa. Bo mester por diskutí ku otro riba kiko nos ta kiko nos ta duna na balor na nos kultura, kiko nos ta daña di importansia na na nos historia, kon nos ta konservá e teritorio aki pasobra ta kinan yu Kòrsou ta biba, e yunan di Kòrsou ku nan idioma, ku nan historia, kiko esei ta nifiká? Anto e tipo di kosnan ei mester subi mesa en bes di solamente papia over di turismo ta krese, ekonomia ta krese, etcetera. Kòrda bo, ami ta, mi no ta, mi ta kontra di ekonomia, mi ta semper ta bisa, pero mi ta, mi ta kontra di e sistema ekstremo kaminda ta hasi komo si fuera. Ta ekonomia so ta konta. Tin ami konosé hende ke mai ke tene hende bisa tene ki laga ekonomia ekonomia drecha kaba nos ta drecha enseñansa. Laga ekonomia drecha kaba nos ta drecha situashon sosial den bario. Laga e tipo di papia kos tin hende ku ta pensa robes. Ta e nan mi otro pregunta ta si nos pone e partidonan ku ta bai drenta kontienda awor aki banda dje partidonan eksistente. Ban purba modo di hasi un análisis di esnan ku ta den gobernashon awor aki, esnan ku ta den oposishon. Kiko ta e kosnan ku den nan kampaña nan mester tene kuenta kuné pasobra tin manera ami ta wak tin un punto di bista kla, transparensha, no skonde kos pa pueblo, no pasa parlamento voorbij, no sera deal bende kos òf na baka plaku di patrimonio nashonal. Esei ta kosnan kla ka bin por ta. Bo ta mira un Rene Rosalia tambe ta pusha bin dilanti i ami ta bisa personalmente ami a kere ku komun komun tambe lo a a bati un grand slam. Es desir di komun tambe mester paga bon tiempo ku su kampaña pasobra ni e ni vishon no ta konkretisando Konkretamente riba e e pueblo ku nan ta bisa si bo bira UPG bo ta mas mihó òf si bo duna vishon e timon bo ta mas mihó. Ta parse mas ku ta un grupo chikitu nan ta representá. Ban kompará esaki ku e partidonan den gobièrnu awor. Bo sa wak, pa mi e parti di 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 munisipio ei, lami kaba ku un rato wak. Bo no por Wak, pa bira munisipio bo tin dos banda. Bo tin e banda di e Kòrsou ku ku tin ku bira munisipio i bo tin e banda di Hulanda. Hulanda, ken a bisa bo ku Hulanda ta bai duna bo e munisipio ei ku abo tin den bo kabes manera tin na Hulanda? E kos ei no ta un kos ku abo por disidí riba dje tòg? Kimen einan na mayoria yu Kòrsou ta sinti ku e kos ei no ta bèrdat. I bo ta kohe ehèmpel di Boneiru etsetera. Anke ku nan a kuminsá un kampaña den buraku pa mustra ku gobièrnu ku Boneiru ta bai masha bon, gobièrnu lo Boneiru logra masha kos. Tin un tin un sintimentu ku mi ta yama un poko onfres, mi sa komo ta bisa kos na papiamentu, e sintimentu onfres ta ku bo ta bira kolonia. Bo ta bo ta sali for un estado ku bo ta nan bisa ku tur su kerekeche ke tin pero nos nos hendenan tin basta di bisa riba nos situashon. Bo ta brinca bo mes completamente bou di un otro. E coy ta mi ta mi ta bisa onfres pasobra mi sa con ta bisa na momento. E ta un cos hopi contradictorio. Bo no por ya ami por mira e como un cos bon. Ban pa e e gobierno na awor aki. Wak, tin tin un par di cos cu cu la misa por ehempel henter asunto di refineria. E refineria awor mal atende. Pa kuminsá, tur hende mester a sinta huntu bisa kiko lo ma de koki no ta kos di oposishon òf gobièrnu so. Ban yega na un kompromiso nashonal ku nos ta ban nombra un grupo di hende ku ta prosesá e asuntu aki pero di un forma ku tur hende, ku tur e partidonan den gobièrnu i pafó di gobièrnu den oposishon tin un algu di bisa den dje pa bo ta riba un liña. Paso ami ta ña hopi papel ku si un grupo ta deliberá kinan ta sali un grupo bisa bisa kiko ta heru bieu ta ke men bo ta baña bo ku situashonnan ku nos ku nos mes ta kontra di otro i ke kos no duna resultado. Ami ta bolbe bisa atrobe ku mi ta haña ku e manera kon e kos ke bai no ta un manera bon. Un otro punto ku mi ta haña hopi ferfelu ta nos relashon ku pais bisiño Venezuela. Mi ta haña ku nos a un fayo hopi grandi di bai tuma posishon. Kòrsou no mester a tuma posishon nunka. Kòrsou mester a keda bisa kiko nos ta parti Reino, Reino ta pensa sniki pero nos ta pensa sniki. Òf a lo ménos no no abri boka no bisa nada riba e koi. Ke ami ta haña awor aki i la bisa si bo mira henter e ambiente den Parlamento mes e ta un ambiente hopi malo, hopi hostil. Kada bes tin pegamentu, e kuenti di un semper un base delegá di dies diesun, dies diesun mes ta bon. No, ami, no, frankamente bisa mi ke bisa bo ku mi ta spera ku Partido Nobo nan aki ta drenta ku un intenshon pa kambia e ambiente. Un parlamentario, un minister no ta koe kens. E ta un figura ku ta duna ehèmpel. Ora ku e sali bisa algu, e ta algu ku ta bai zona den orea di mas hende. E ta un, si mi ta pará den parlamento mi ta zunda yama hende ladron, bandido, korupto, kiko nan. Si tur ora ta koe mi ta hasi, bo ta komand'é ku te koe mi ta manda den kas di hende tur ora tòg. Anto un dado momento e koe ta kiko ta bai yuda kuné. Keme ami ta kere i mi ta konvensí ku e elekshon aki mester un elekshon ku ta yuda nos. Yega na otro pensamentu. Sòru pa kosnan kana otro manera. Sòru pa kosnan pa nos haña mas konfiansa den den nos mes hendenan en bes di perkurá pa e grupo di hendenan ku ke bira lomba pa Kòrsou ta bira mas grandi. Mi por kohe mas punto, nan bisa punto di atrobe nan bisa yu Kòrsou pa ken nos ta, pakiko nos ta, ki nos ta lucha p'e, ki nos ta para p'e. E tipo di kosnan ei tambe mi ta haña ku mester bira temanan di importansia i no bisa e kòl sèn bo tin? Bo tin sèn? Bo ta konta? No, bo no tin sèn, bo esta di banda. E kos ku mi ta sinti ta biba den Kòrsou enormemente, abo no tin sèn bo no por papia nada, bo no tin plaka bo no ta konta. Anto e kos ei, bo por traha un pais riba e base ei. Sí, no, interesante. Amas e pregunta e pasobra ariba cierto momento ora nos wak conformacion di e partidonan, nos ta mira cu hopi partido tin hopi hende cu experiencia tambe cu a goberna na antes cu ta e bek awor aki nan cu lo por nifica cos. An para ketu riba e partido pen. Bo ta kere pueblo lo duna nan e mesun chèns ku a duna Rennox akinanan ku e formashon nobo di nan partido pa ku e eksperiencia einan drecha, drenta i para komo un djendenan ku a para Hulanda bastante fuerte ku ta Suzy duna nan e chèns pa ta fortalesiendo e ekipo pa duna resistencia kontra di Hulanda? Bo, ami ta, mi ta, mi ta, ami a kustumbrá papia palabra kla. Mi ta Suzy Römer, un di mihó gobernantenan ku tin den e den e gobièrnu regional i mi ta bisa stret pakiko. Suzy Römer a bini riba un tema ku ta hopi esensial, produkshon di bo propio kuminda. El a harma henter un trayekto pa atendé e tema ei. Ke men un gobernante ku ta hasi kos ta un gobernante pa mi ku tin vishon, un gobernante ku ke pa su pais tin por yuda su mes. E sistema di pensa riba haña kos barato for di afó, kumpra kos barato for di afó, siendo ku bo no tin un bo no tin un bista di ki bo ta kumpra, ki bo ta kome, etcetera, segun mi ta bon. Anto mi ta haña, mi ta mi ta bisa den tur frankesa mi ta haña ku hende asina bo mester a saka efe gobièrnu, mester a saka efe gobièrnu, hende ta tin mas ke por a duna. Esei ta uno. Di dos, mi ta bisa, por ehèmpel, e tema di hospital, ku no ta un tema fásil. Suzy Römer a yega na un finalisashon di hospital aki. Kon ku bo wak pasobra ta un tema masha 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 difísil ku a kuminsá ku nan ta tin klaridat na unda ta trah'é ku tur kos ta ei. Ta tin bringamentu ku ta kuminsá ta na Nieuwe Haven òf mester kaminda universidat ta ei. Finalmente a bin yega na hospital, un grupo di otro banda bringa duru p'esei tuma lugá. A tuma lugá einan, mester a koba, mester a esaki, pero wak, tur ku a tuma lugá promé ku e señor aki a bira minister. Ora ku el a bira minister, e a e a disidí di pone kos kana i el ami ta haña ku ta un éksito. Ke men pa mi i i plus mi ta kere ku wende esaki den den un red di prensa ku ami mi mes ta te, Mas si un pregunta, el a kontestá mi presis presis bisando ku e ta haña ku e kultura di West Indies Compagnie ei ku e no por para su tras ku e ta kontra dje. I tin masha masha tiki gobernante yu di Kòrsou ku por tuma un punto di bista asina. Mi ta haña ku pa su konosementu, pa su kurashi, un hende asina ei e mester forma parti di gobernashon. Bo tin un skohe pa gobernashon pa bo pa bo tin bo mihó hendenan. Ke men, lokual mi ta bisa abo aki ta stret manera mi ta pensa i ami nunka mi no a bira rondó ora mi tin ku bisa ku nan manera nan ta. Mi ta haña ku un hende meresé haña sufisiente sosten ke bo forma parti di gobièrnu bèk. Ok, laga mi laga bo kontestá esaki mi so. So ami tambe ta di mesun punto di bista, anto ami no ta vota. Mi ta bay splika un dia dikon mi no ta vota, pasobra pero e ta un dje di gobernantenan. Mohamed Khatib ta puntra si bo ta di pena. No, ami ta, ami ta dira, no, ami, ami ta un periodista mi ta. Sí, sí. Pero ta un, ta un hecho si bo analisa performance. No, pero wak, tene, laat mi contesté meneer un ding, un ding mas mihó. Ok. Wak, a yega momento ku ora bo ta papia, bo no mester papia solamente pa lokual bo ta favoresé. Bo tin ku papia bèrdat. Si nos analisá inter e, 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 inter e, e pre-elekshon aki, Bo mester por saka konklushon riba kosnan. Sí. Pasobra drenta un, un ola di fanatismo ku kada be ku bo bisa un kos, bo mester ta para e bandanan. Sí. Ami ta duna mi opinion sinsero riba, si bo puntra mi kalke minister mi ta bisa mi opinion tambe riba kalke otro minister. Bo a puntra mi di Suzy Rey, mi a kontestá riba esei. Anto e manera ei mi. mi ta rekomend'é p'e kuminsá pensa riba e totalidat. Kiko ta sirbi un bienestar mihó? Ken ta sirbié mas mihó? Anto papia riba esei. Esei ta lokual ku mi a hasi. Ami ta duna mi opinion a base di lokual ku obhetivamente mi ta mira ta sosodé. Ok, mas siempre pregunta pasobra den e programa aki tambe ma ma remarca un persona cu ta tin hopi experiencia, cu tin hopi experiencia, ta Humphrey Davelaar, pero e tabata den diferente partido na momento di por a nifica algo, el a splica con como politico bo man ta mara, awor aki nan e cosnan ta mas skerpi, pero pueblo no a dun'e e chens ke ta ta kere, ke si di toch bo ta mira cierto si, Reno Skalme si nan a bisa nan kusa kiko, bo ta tin tòg kurashi pa sali, bo a presentá hopi lei tambe pa trese kambionan den e lei ku ta trabou di parlamentario, pero nan duna Humphrey Davelaar e oportunidat aki. Kon abo ta analisá esei? Bo sa, ami, pa, pa kuminsá mi ta kere ta hopi difísil, pa, tin un punto, ora bo tin hopi partido polítiko, un ta tur por pasa. Ya. Bo manera, anto Einan mi ta kuminsá na mir'é. Wak, mi mi ta kere nos biba di un tempu, ami si bo puntra mi ku tur idea, ku tur pensamentu mi tin, ami lo no ta lanta un partido polítiko. Ya. Posiblemente lo mi no ta join un partido polítiko tampoko, pasobra wak, mi prioridat ta periodismo. Ami ke ta un periodista ku ora bo tene mi papia, mi skrami, ami ke ta papia ku sentido. Ora mi duna mi opinion, ta un opinion ku hende pasa algu ku mi skrami, ey, mi ta tene sinsero ta papia aki. One ke men ami no por mi por join un partido politico mi si ey Erwin ta tal mi ta. One ke men wak naturalmente mi tin mi preferencia e preferencia mi ta wante pa mi ta gana bisa ta kiko mi ta. Esun ku sa sa esun ku no sa no sa. Pero atrobe e aspecto anto esaki ta un di e puntonan ku hopi Kòrsou mester kuminsá tuma na serio. Nos a pasa un periodo ku fanatismo ta sirbi pa ofende hende, fanatismo ta sirbi pa papia mal di hende, fanatismo, anto poko a poko nos ta daña Kòrsou, hasi hopi daño na Kòrsou. Mi ta bisa bo ku tin momentunan ku sierto kosnan mester wòrdu bisa, mester wòrdu skibí etsetera, mi ta di akuerdo, mi tambe ta un hende ku skibi hopi skèrpi, hopi krítiko, pero nos mester pone ophetividat dilanti. Si bo mira Tico Vos hasiendo un kos bon, Ey, no, mi gusta Tico Vos. Ke men Tico Vos no ta bon. No, e, e tipo di kos ei, di un, sigurá un komunidat chiki manera nos, e ta hasi hopi daño. E ta inaseptabel. Komende ke men asina ami ta wak e. Ke men otro punto atrobe ku nos tin ku traha duru pa dje, ta kuminsá wak e kosnan di un forma ophetivo. Bisa ku nan bèrdat manera nan ta i trese pa dilanti manera ta. Ami ta bisa ora mi bai rueda di prensa semper mi a prepará mi mes. Mi no ta bai rueda di prensa pa smak. Si mi bai por bira mi kanda drenta sala pasobra mi tin dos tres pregunta ku mi sa ku ta importante pa kontestá. Bo komprende? I ami no mi no ta importá ken ta gusta mi o no gusta mi, naturalmente mi ta preferá pa hende gusta mi, komprende? Pero si ta nifiká ku mi si mi trese mi opinion ophetivo padilanti, hende por bisa no mi ta gusta kai, e ora si mi ta gana mi tin modo di hasi. Sí. Asina ku bai. No, you know, ami tambe ta meskos den esei, nos mester por tin e honestidad pa analisá, manera bo ta bisa, ma yega bisa diferente bia, bo tin bo smak di chukulate, o bo bai Bélgica, bo drenta kaminda tin asina un pakus grandi yen chukulate, muy probablemente lo bo kumpra esun nobo ku bo ta mas dushi, bo ta kumpra chukulate bieu ku si bo konosé. Anto t'esei ta por sosodé den elekshon akinan. Interesante ta ku si bo analisá MFK, MFK bin ku un par di propuesta di leinan. Tiki tiki e parlamentarionan ta mustrando ku nan a komprondé nan tarea ku komo parlamento nan mester bin ku leinan klave. Djaya banda, Kousa Promé ta bisa un dje kònan ku ke drenta kambia ta e forma ku Pueblo Soberano a introdusí un OZB ku no ta basá ariba nos realidat di konstrukshon di kas, miéntras ku gobièrnu tabata defisiente na duna tereno, na fomentá vivienda popular, na fomentá e tipo di kosnan. Anto awor, esnan ku a yuda otro traha un kas pa shen mil eldo, gobièrnu te mendi, mi ta bai pluma kasi bia, kasi sigur, esnan mas grandi, 55 plus, pasobra ya nan ta pasando e parti di hipotek, awor nos ta ban Kilipina kita seishen sheteshen eldo mas tantu pa aña ku ta un inhustisia. Anto e punto ku mi kier a hasi bo, e pregunta ku mi kier hasi bo ta, e oposishon a mustra diferente kontribushon pa ku gobièrnu. pa por encamina e refineria, pa por haci e leynan mas miho, pa por sali na interes di pueblo. Si compara oposicionnan su trabou cu gobierno, e chensnan di gobierno nan ta grandi of chikí? Wak, na mi kuminsá na bisa bo ku mi ta mira un kos hopi robes den e kultura polítiko di Kòrsou. Rubberstamp. Rubberstamp ta un, rubberstamp ta dos banda ta asina, no? Rubberstamp ta e grupo di diesun so, pero ta grupo di dies tambe. E kos ei ta muchu, e kos ei ta, un di e kosnan di mas robes ku nos ta choká kuné awor aki. Kaminda ku den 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 parlamento, pasobra mi ta den gobernashon, mi tin ku papia sniki, mi tin skohe pa sniki. Pasobra mi ta den oposishon, mi tin ku pensa sniki. Keme gobernashon i oposishon nunka por yega na otro. No. E kos si bo wak, ku bo keda bai kuné den ekstremo ta nifiká ku bo bo tin pais, bo ta kibra bo pais tòg. Bo no por yega na palabrashon riba nada. Keme ami ta bai bisa manera tin tin henter e asuntu di refineria, ami den e gobièrnu gobièrnu aki no atendé bon. No. E asuntu di refineria no ta ta bon atendé, mi ta kere tur hende sa koe. Asuntu di UTS no ta bon atendé. Juist. I i e ora ei mi ta bisa, bo mester a fe na kuminsamentu bisa tene kos aki, refineria ta bai riba pais. No ta un kos di partido politiko, no. Bo mester, bo mester, bo mester atende e kos aki ku seriedat. Bo mester atende ku sinseridat. Awor, pasobra kiko, kiko lo pasa? Imagina bo, no, henter e kos a bira un frakaso. Refineria habi nunka mas hende perde trabou. E koi e tin su konsekuensia pa nos tur tòg? Keme esei ta hustamente e motibu dikon ku e mester ta riba partido. E por ta riba diesun hende, diesun hende ta pensa ke nan kuesta loke kuesta den direkshon e ta bai. E periodo nobo di gobernashon aki mester tuma distansia for di e komportashon di rubberstamp ei. E koi ta koi tin Kòrsou di struggle. Wene awo, mi ta bai bisa bo, den oposishon tambe tin poko hende ku ta hiba palabra, mi ta kos di koki tampoco ta, esei no ta pas den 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 ta den parlamento den forma ei. Ami ta bisa bo frankamente tin hopi ku a hasi, tin hopi kos di hasi, nos mester yega na un parlamento ku ta ku ta riba un nivel aseptabel. I aki mi ke men diploma, mi ke men titulo ke kunei, mi ke men sinseridat, mi ke men Hende ku ta prepará nan mes, ku ta tuma tempu hasi kos, prepará nan nan dokumentonan, prepará nan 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 kosnan ku nan ta risibí pa nan por tuma un posishon na derecho ku ta bienestar, ku ta benefisiá Kòrsou. Bo komprendé? E tipo di hendenan ei nos mester. I no hendenan ku bo zundra bon, no hendenan, ami ta mira koe. No, interesante punto ku bo ta trese, pasobra A resulta cu pueblo cu nan a balota a sali ocho partido cu yen tur cu nan programa cu ideanan con por drenta y con nan por haci con nan mas miho anto con por corigi cosnan. Es decir di ta mustra cu tin cara nobo cu por aporta n'e cosnan mas importante. Pero bo a bisa prome cu bo papia di e programa di gobernacion, Parlamento mester refocus y reorganisa con ta sirbi pueblo. No, absolutamente, esei mi tin nada di agrega na e punto ei. Mi ta completamente di acuerdo cu bo. Nos no ta biba pa nos mes, nos ta biba, nos ta biba huntu. Nos no ta existi cu ami ta bon anto sobrá ta malo, mi ta bon. No ta berdad. Absolutamente no ta berdad. Kiko, esaki ta Cornelius Robert Streek. Kiko hopi ke pèrta nos grandinan pa hinka nan den un huki. Na Hulanda mayornan ta bende ta bende pa belasting. No kita nan herensia di nan yunan. Kiko nos ta hasi pa bende koroto duna yunan nan parti i biba bai biba otro kaminda? Na mi na mi kuerpo e pregunta aki hiba riba un nivel mas grandi. Kua ta e partidonan ku nos ta mira ku ta teniendo kuenta ku e hende grandi? I mi ta konta te 60 bai riba. Bo sa pa nos haña un klaridat riba esei, atrobe mi tin ku nos tin ku sinta papia ku nan. Sí. Nos tin konfrontá nan ku problema, nos tin ku konfrontá nan ku pregunta. Ami por kontestá esei un dos tres pasobra mi no ta haña ku atenshon pa hende grandi mes, mi no ta haña djaki te haya. Anto, no, pensé mas si me pregunta, so mi tampoco ta haña. Pero ta un grupo ku ta representá dos òf tres asiento. Berdad. Ke decir di nos ta balotá e hende grandi nei ku ta representá dos pa tres asiento. E grupo di hóbennan ta representá dos pa tres asiento. Laga mi pone loke Gwendel, Gwendel Mercelina, un dje hóbennan den Partido Nacional. P'esei tambe mi escoge komo polítiko yòn. Den desaroyo, unifikashon nos nashon den. Ayera ayera mi a kombersá ku meneer aki, mi ta yeta vosiferá su konan hopi korekto. Por ehèmpel, el a trese padilanti, i ta un punto ku mi ta ful eens kuné, el a trese padilanti ku bo mester hiba trese profeshonalnan bèk den bario. I i bèrdat ta un di kos ku ta sosodé. Wak, kiko a pasa? Na un dado momento Kòrsou a Bou di preshon di Hulanda òf di kambionan ku ta tuma lugá na Hulanda, nos a kore hasi meskos ku Hulanda di skrap den trabounan sosial den bario òf bo wèrk kon ei. E kos a trese kuné ku kada hende su e problemanan ku ta tin, hende tin problema a keda pa nan kuenta i pa desaroyá otro kultura, un kultura hopi egoista, kada hende pa nan mes etsetera. Ayera mucha hòmber ki ta den den e programa Mishon Bario. Mañe vociferé con e exactamente. Anto, atrobe mi ta wòrdu bisa bo ku tin aspektonan ku gobernashon mester kuminsá mira otro. Gobernashon mester kuminsá mira pa bo por manehá un pais bon, bo mester tin kontakto ku e miembronan di e komunidat. Bo no por tin kontakto ku un grupito so anto kere ku ta bon bo ta hasi. Ora mi papia no di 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 e importansia di bario di komunidat, komunidat mi ta papiando dje aki. Un hende no ta biba rond Kòrsou, ta biba den un bario òf di un zona. E koi no mester ta difísil pa hende komprondé. No. E koi no mester ta difísil. E keriensa ku mi ta biba bon paso ami tin dos real dos plaka. E koi ta un kos ku ta di un e por kambia di un momento pa otro tambe no. Ke men mihó bo usa bo bida bo biba ku hende anto krea un un situashon kaminda ku hende tin algu na otro ku bo bisa ku bo ta dal bai wak ken ken ku ta kada ken su kos numa. Sí, ke desir di ku aunke ku nos ta mira movida di hóbennan mester start por ehèmpel den mishon den bo programa pa wak ken ta atendiendo ku kua nesesidat dje grupo hóben dje grupo di Mi ta bes yo sa. Si hendenan pasobra pasobra ami ta bisa ku si ta for di punto di bista den merkadeo bo ta sali ta bo ta seis asiento si bo tin un plan konkreto den esaki nos ta kuminsá mira si ku algun partido ta moviendo den esaki skondí skondí meskos ku no komo ta mira e asuntu ku direpente En bes di nos fomentá manera den e diferente emblemanan ka laga tra union di tur hendenan ka bin biba den nos pais, awor e gobièrnu ta skohe pa target e grupo latino duna nan e oportunidat pa bin ofishalmente den e pais. No ku mi tin problema kuné, mi tin problema ku e timing, pasobra ta kuantu e grupo aki pa su representantenan un bisa ta tratando de indocumentado como criminal pa kuater aña. Ata bo den pitu ku bo ta kere bo paña voto of bo ke alivia gasto di gobierno, strategicamente, astutamente bo ta bay dal un par di stap atrope kere ku bo ta kohe hende ku kas riba koba. E kona ki mester sigui of na mester kambia? No, ku no, no tiene, e kona ki, bo sa, mi ta hopi kontentu ku mi mi ta papia ku bo, so wak, na radio, mi, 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 si mi bon pa, pa sona ku ta mi so, ta mi so mi tin mi opinion. Mi ta gusta ku hende bo puntra mi, ya mi por kontestá asina aki. Wak, e ku, bèrdat, no, no, nos ta tin hopi problema, no. Un di, un di, un di e problemanan ku mi ta haña hopi, hopi vervelend ta tambe esun di stranheronan na Kòrsou. Ban, nan bisa, ban hala un liña bisa den nan cuestionan. Ban, ban tuma decision awe aña 2021, caminda nos ta pone nos pais na orde. Cuminsa wak ken bo tin den e lugar aki. Y eh, ken bo ke keda cune, si tin hende cu tin cu bay, bo tin saca nan feki nan. Pone costa o pone con nan riba un rij y cuminsa organisa pa nos tin un pais na drechi. Ban stima nos mes, ban stima bida, ban cuminsa haci cu nan cu mester sosode. Anto e cosnan aki ta Ta, si bo ta, si bo ta den e mundo aki, no, bo mester sa ku bo no ta ei pa semper, tòg? Bo mester sa ku tempu ta limitá, tòg? Ke manera nos por keda dis, diskutí òf pèrdè tempu, keda sin hasi kos ku tin ku sosodé, anto kere ku nos ta biba bon. No ta asina, tòg? Nan mester abo konosí ku Harry, Harry Isenia. Ayer ta den programa. Bon tardi. Mester bai barionan bèk i pone e hende komo sentral Asina hisa kalidat di bida. Nos ta lubidá ku ta for di e barionan ei polis i jefrou di skolnan ta sali. Esaki tambe ta un dje personanan ku den e programa aki na diferente okashon ta respaldá bo gritu ku anto e ta traha na woningstichting na Hulanda. Asina nan ta traha. Asta e woningstichting tin e responsabilidat pa yuda e bario. Loke nos ta mira Fundashon Kas Popular ta hasi. Wak, um, m'a bisa pa hopi rason e entidat bario a swak. Entidat bario, e amor di um, hendenan pa nan bario, e orguyo di hende pa nan bario, e um, boluntat pa hasi kos pa bo bario, e kos nan a debilitá enorme. I esei a buta ku nos ta biba na Kòrsou awor aki komo si fuera wak nos ta wak na morto yega. Nos no ta nos no ta biba pa nifiká algu. Einanan, einanan. No, no, nos ta biba. A mi ta kòrda dia mi ta studia um, kon impaktante bida por ta i kòrtiku. Anto un di e ehersisionan ku nos a siña ta sera bo wowo, imaginá ku tin un kai morto bo dilanti, kana yega serka. E sala ta blo bashí. Kuminsá pensa ora bo yega serka ku bo mira ta bo. Pensa ken no ta tabata einan. Anto si bo mester pregunta dikon nan no ta einan. Anto kon abo, komo bo ta na bida, for di mañan, for di awor ei, bo por kuminsá drecha e relashon ei. Pasobra ta un bèrgwensa ku finalmente bo ta ser derá manera un kachó. Ke desir di bo tin un bon punto. Nos ta duna partisipashon na Henry Plata ku ke hasi bo pregunta. Nos ta duna partisipashon na Henry Plata ku ke hasi bo pregunta. Bon dia, bon dia na boso tur dos, Erwin, Ombo, bo sa atrobe bo palabranan un bia mas 100% riba tur tópiko, no ta pa nada bo programa di 26 aña den aire. Bo sa e punto ta keda ku bo a komentá un ratu pasá di e situacion caminda cu e e e gobernante mester cuminsa tuma decision cu e hende central. Anto nos a desvia e tin haber cu liberalismo, neoliberalismo etcetera caminda cu ta wak e bottom line di kico e ta trece den den caha. Anto en bes di e e trickle down di ariba bai abou, mester cambia bai abou bai ariba y duna e hende cu e poblacion e espacio pa nan por desaroya, eleva nan mes, haña entrada, anto pa economia subi asina. Ke si nos keda wak di ariba bai abou, loke ta pasando awor aki ta ta manera dunamento di limosna tin pasobra cu ta bou di e liña. Bo tin un pregunta pa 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 Erwin? No, wak, Pa Erwin, bo tin un pregunta pa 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 Erwin? Debe un rato ki mi no tin voice, mi ta cambiando un rato aki. Entende? Ke si e nan bo ta bolbe mira ku e importansha ku ya esnan ku ta sigui nos hopi bia nos kumsa duna nan tambe chèns pa drenta. Bo mira ku bo no ta bo so, nos tambe ta kere fuertemente den e trabou ku bo ta hasi. Dios a bendishoná bo ku energia i sakrifisio hopi bia e ta kosta abo sèn, pero e programanan a sigui bai. Bo ta usando e plataformanan moderno tambe i mester sigui nan. Harry, bo tin un pregunta pa pa Erwin? Pregunta pa Erwin ta, ki vooral e parte di cultura, vooral e cultura, um, con nos ta kwe cos bek awo ku gobierno a cera uh, Casa di Cultura? Mi no tene pregunta bon, tene? Hecho ku a sera Kas di Kultura kon den kuadro di desaroyo di bario ta bolbe ku e tema aki bek. Bon, wak, awor aki mester, wak, wak, despues di gobierno aki mester bin un otro gobierno ku ta kuminsá pone koe bek na kaminda ta. Por ta bo mester delineá e kuadro mas mihó ki de trabounan di Kas di Kultura, pero e ponencia of hasi como si fuera ku sèn mester gana ku kultura e koe no ta korekto. Kultura ta kai lanta ku bo identidat. Bo identidat ta importante sino bo no ta hende, bo no ta bo ta biba sin nada, bo ta bashí, bo no tin direkshon. Kultura tur hende, riku ku pober, liberal, komunista, tur mester kuminsá komo degná na Kòrsou ku bo por mira kultura den konteksto di gana plaka. Bo ta mira kultura den sentido di gana hende, ser hende, duna balor na hende, duna apresio na e kosnan ku ta tene bo bo sa komo un hende mihó riba pia, duna balor i importansia na kosnan ku a keda traspasá pa nos, sintimentu, pensamentu, etsetera. Esei ta esei ta lokual ku mester bira importante. Nos a kai den un slum kaminda sèn ta konta i ta wak bo sa kiko bo no tin plaka bai bo no ta konta. Kultura ta trese plaka, kultura no ta konta. No, anto e pais a keda bai mas atras, mas atras, pasobra no tin nada pa tene na dje tòg. Awor kon Erwin, kon nos ta ban trese harmonia? Pasobra den e barionan tambe representashonnan di e sentronan di bario di repente a forma un te dos grupo kara kontra di otro. Kon nos ta ban haña un maneho di e bario sentral, no solamente di e representantenan, pasobra bon, si gobièrnu definí su maneho den kual bario ta un ròl klave, esun ke ta supsidiá pa hasi un kos, un ta mester mester haña sèn, e ta haña e sèn pa kumpli ku un trabou. Kon nos hasi yega einanan? Kaminda bo ta kòrta, ta kòrta, sino ku bo ta haña sèn pa hasi un trabou riba esei ta evaluá bo. Wak, ami semper wak, ami ta kuminsá na bisa bo, Mi ta haña ku bibando na Kòrsou nos tin un par di tempu, un par di tema ku nos mester atendé den kuadro di bario. Un di nan ta limpiesa, e otro ta seguridat, otro ta trabou. Si nos kuminsá ku e tres temanan ei, anto pa mi parti dor ku bo no tin tantu sentro di bario bo kuminsá pone nan den kuadro di zona ku di manera ku bo ta prosesá henter henter bo Kòrsou den un direkshon kaminda ku tin kosnan ku bo tene kuenta kuné. E ora e ta kuminsá bèrdat e promé e promé nan bisa e promé stap pa bo manehá Kòrsou. Anto bo ta maneh'é via bo bario òf zona. Ami ta haña ku bo tin hopi sentro di bario ku e vishon ku mi ta papiando dje aki no t'ei. E hende ta bisa mi un sentro di bario pero kiko ta ku sentro di bario? E sentro di bario basá riba kiko? Bo komprendé? Anto e e kos ei mi ta haña ku nos mester mester delineá di nobo ki balor nos ta duna sentronan di bario anto pa riba esei bo traha. Pero bo a bisa un punto sumamente interesante, so básicamente si bo ke reforsá bo demokrasia di bèrdat, ora bo kibra e isla den bario ku su zonanan, bo ta haña un partisipashon mas direkto di fortalesimentu dje bario i dje bario ku su feedback na bo, anto Téknikamente bo por bisa ku Partido Nashonal a hasi esei bèk, si el a mustra bon kla, el a bai bèk e forsa di bario, pero ñoe no ke konkretis'é den un maneho di manera ku esei bo ta bisa, epa, nos ta ban hasi sierto kambionan tambe, bo ta vota pa parlamentario, bo ta vota pa bo representante den gobièrnu, bo ta vota tambe pa sierto áreanan di importansha kaminda e hende ta tene kuenta ku posishon polítiko so, sino ku e bario tambe. Bon, esei esei ta un tema ku bèrdat ku meresé mas atenshon i wak e último palabra no ta papia riba dje, tin hopi forma bo yega einan, pero atrobe punto di salida mester ta ku bo ta sinta Den punda e goberná tuma un par di desishon, lesa un par di stuk, bo ta kla. Esei no ta gobernashon. E kos ku nos tin aki no ta, la misa, entre gobernashon ku un isla den desaroyo manera Kòrsou mester tin. Ami no ta kere den e tipo di gobernashon kaminda ku bo ta minister president pero bai a voto, ok ta bon, pero bo no ta yega serka e hende. Bo ta yega si serka un par di hende, hendenan ku bo ta bon kuné, ku bo tin amistat kuné, ku ta finansiá bo kampaña, etcetera, pero bo no ta yega serka sobrá. E e gremio grandi ei. Ami ku loke tin mi ke tin un minister presidente mi ta orguyoso dje. Mi dice hombre e e un minister presidente asina mi no mi ke ta of un famia di mi ta. Bo mane? Pero actualmente mi ta mira ku asina awor aki. Sí. No, pero bo a trese otro un punto interesante pasobra yori ami ta hasi pregunta si ta tarea dje parlamentario kobre sèn pasobra tin otro entradanan anto bai parti e sèn. Su tarea no ta pa parti su sèn ku otro hende. Su tarea ta pa krea E leinan nesesario ku un maneho ke ta kontrolá gobièrnu ku e hende ku tin mester di ayudo ta haña e e loke e areglo di estado ta bisa, su bienestar, su vivienda, e kòntròlnan nesesario, trabounan nesesario, anto krea perspektiva ku e ser humano por desaroyá na skol, pero despues skol tambe, si el a kai afó, semper bai e por desaroyá. Ki bo punto di bista ta? No, amigo, mi ta kaba gai den revisicion, um, pasobra bo ta bisando mes koko bo ta bisando, ku lo ta bisando i berdad, um, eigenlijk mi ta bisa manera por ehempel nos a kai, si mi ku e parlamento mes, mi ta henga nos a kai asina atras ku parlamento, ta bringamento ke kada be ku ku parlamento presenta ta un konflikto, konflikto, konflikto. Ami ta henga ku tur hende ku ta bai den parlamento oke mester bai ku e intencion pa kambia imagen di parlamento. Pa pone parlamento bira un organo respetá, pasobra bo ta bin pa hasi bo trabou, bo ta bin ku bon preparashon, bo ta hasi bo preparashon, bo ta bai serka hende ku sa, bo ta skucha mas hende, ora bo bini bo ta presentá proposishonnan ku ta yuda, ku ta subi nivel di diskushon, ku ta. krítiko riba gobièrnu, ku ta obligá gobièrnu pensa den sierto direkshon. Esei tin ku bai sosodé. Bo mester siña bo ku hende ku drenta parlamento ku e propósito ei. Mi leu mai di kua partido polítiko bo ta, pero e propósito ei bo mester tin. Anto drenta den parlamento puramente pasobra bo ta gana sèn, kore bai bin, no, esei si mi ta mira komo un kos ku ta yuda Kòrsou bai dilanti. Henry, ami hasi abo e pregunta kinan, pasobra bario di Schelpwijk For di tempu ku APC a traspasá tur e terenonan pa gobièrnu, nunka un bin wak e kareteranan den mal estado. Pero e dianan aki nan a paga un tin sèn, nan a paga pa limpia e bario di Schelpwijk. Ki bo punto di bista ta riba esei? No, bo sa, e ora ku sosodé pa kampaña, mi ta pone atenshon na nan, pasobra ta maneho di kuater aña mester ta. Ke men e kos ora sosodé den den piti kampaña aki mi ta mi ta pone atenshon na nan no. Loke mi ta bisa ta si mi kere bai bek un rato loke Erwin a komentá tokante di parlamento su funshon. Pa mi mes awor ku despues di e resultado di e fin di siman aki, e parti mi ta spera ku tin un verspreiding di e asientonan di elekshon na diesnuebe di mart, anto ku mi ta spera ku koalishon lo konsistí di dieskuater di sinku asiento mínimo, kaminda ku tin un verspreiding ku e ora ei tin diskushonnan mas sano, kaminda ku e ora ei tin un balansa di ken ta vota pasa e mayoria, ke mi ta spera ku José Cana bai e kaminda ei, bo sa ku un parti. Anyway, tin mas pregunta? Su, su sonido ta crack hopi. Um, laga mi laga bo wak den consistencia di gobierno, no sa lubida cu nos a drenta februari, cu ke para un rato ketu, den februari tin un cantidad di cos cu nos mester tene cuenta cune. Den consistencia di hendenan cu cu curashi, un di nan ta Chano Margaretha cu ta e prome parlamentario cu a dicidi, e landsraadlid cu a dicidi cu ey nos no papia holandes mas, nos ta papia papiamento, y a base di esey gobierno a tuma cierto decisionnan pa declara decreta un dia nacional di papiamento, un no, dos siman di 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 papiamentu riba nivel nashonal. Pasobra dia 21 ta nashonal, UNESCO ta pone e dia internashonal di lenga materno. Laga mi laga boso wak dos kos importante despues mi ke boso komenta riba dje. Laga mi kue esaki, esaki. Ta p'esei nos ta kontenta tambe ku e inisiativa di señor Richard Hoy ku a bin kuné basta aña sigui i no a haña atenshon e aña aki nos a proklamá Un dia mas speshal pa atenshon na papiamentu. Ku por ta basta hende no sa ainda dje dia ei, i un djisi ki nos ta bai lesa un parti dje proklamashon. E dia ei ta ocho di febrüari. Ocho di febrüari Gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu aktual, a proklamá ocho di febrüari komo Dia Nashonal di Papiamentu. Dikon? Paso te dia ei Señor Chano Margaretha a hasi uso di papiamentu pa promé bia den Konseho Insular, den Eilandsraad. El a papia papiamentu i e no haña aseptashon. El a sigui papia pasobra e tabata di opinion ku e ke pa pueblo komprondé kiko ta trese dilanti den e Konseho Insular e tempu ei. For di e tempu ei el a sigui hasi uso di papiamentu i awendia nos no ta keda straño den nos parlamento i nos staten ta hasiendo uso di papiamentu, pero ta un akto heroiko di señor Chano Margaretha Marcier pasobra e ta tin opinion pro su akto. Awor aki nos ta hende normal, pero nos ta gradisí señor Richard Hoy Skol di Papiamentu ku tin tur famia di Chano Margaretha ku a keda persistí, perseverá pa duna honor na Chano Margaretha i a pone atenshon den pasado ku e biaha ta bai pone atenshon un tiki mas grandi i p'esei un parti di atenshon mas grandi na e akto heroiko di señor Chano Margaretha tantu aña pasá ta e proklamashon di dia ocho di febrüari komo Dia Nashonal di Papiamentu i aserka gobièrnu di Kòrsou a disidí tambe ku Entre di ocho di febrüari pa 21 di febrüari kada aña di nobo e periodo ki lo dediká atenshon èkstra, atenshon adishonal na idioma papiamentu. E bia aki, pa motibu di tur e periodo kòrtiku di karnaval, nos no dediká e tempu manera nos a pensa di hasié pa e periodo di ocho di febrüari pa 21 di febrüari. Pero konta ku nos lo sinti den transkurso di e lunanan ku ta bini si ku nos ta dediká atenshon na e akto aki i momento ku nos pone atenshon na Señor Chano Margaretha, di otro formanan nos lo tende mas di esaki. Lokual nos ke pidi tur nos siudadanonan dediká atenshon na nos idioma. Idioma ta un parti hopi, pero hopi esensial den bida humano. Ku idioma ei bo ta komuniká ku bo sernan kerido rondó di bo. Ku idioma ei bo ta komuniká pa awe bo haña un trabou mihó. Den enseñansa no ta di papia mes. Sin idioma na un manera bon balansá ku for di chikitu bo a haña bon manera pa komuniká ku otro kuné, bo no por sigui enseñansa ku éksito. Sí, esaki ta pa nos mira ku ya awe Richard Torin ta huntu ku nos, ke en pas deskanse. E nan bo ta mira ku manera Erwin a bisa, nos ta pida ku nos tene nan moribundo, awe nos ta na bida, mañan nos a muri. Laga mi laga bos ta wak otro hoben ku tin un buki di poema publiká, bo ta yena Mensings Caminata ku ta Hemayel Martina. Den e paramentu di violensia na Rotterdam na i ta tiramentu ku ta tin matamentu, esaki ta un dokumentashon. Na kaminda pa alkansá e dia nobo. We gaan naar een. We gaan naar een bijzonder optreden. We gaan namelijk genieten van Levi Silvani en Hemayel Martina. Hey, zijn familie. Alle Martina zijn familie, toch? Okay. Zij presenteren jullie Ancestro Preocupa Sosegá paso ami ta Kòrsou. Wees gerust verontruste voorouders, want ik ben Curaçao. Dames en heren, Levi Silvani en Hemayel Martina. Dat kan luider. Hey. Hey. Na kaminda pa alkansá e dia nobo. Aun superfisio ta kubrí un paisahe riku na koló i un tesoro ku wòrdu revelá. Den nochi si tu kanshon ta okurí, ku ta reflehá. E tera su alma. E tera su alma. Paso ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, un kurason chikí meimei di mundu. Ami ta Kòrsou, mi ta hogando den laman kòrá, ku kada bòftá pensamentu i akshonnan di mi yunan ta resoná. Ami, ami ta Kòrsou, mi ta rondoná pa laman di lágrima. Ami. Ami t'e fayonan ku awe mi ta marcha p'e. Ami mes ta duda i kompleho pa falta di un ayera ku mi no por komprondé. Ami, ami t'e tata ku ta prediká na su yu, Mi yu, kana den e kaminda rekto, miéntras mi mes ta tumba den e kaminda di kabritu. Ami, ami mes ke rekonsiliá, sin sa, sin sa unda kuminsá, paso m'a lubidá ku Kòrsou ami ta. Paso ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda bou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, un kurason chikí meimei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, si abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial den e mundu. Ami, ami ta Kòrsou, mi ta un deseo nasí, meskos ku un mucha chikí. Ami, ami mes ta Kòrsou. Ami, ami t'e Kòrsou ku abo ta mira awe. Ami t'e Kòrsou ku ayera ba yora p'e. Ami t'e tata, ami t'e yu, ami t'e yu di un tata, e tata predikadó, pekadó ku un ehèmpel e no ta. Ami. Ami ta Kòrsou. Mi ta marchando pa akshonnan yená di défisit di amor. Pasobra ami mes t'e amor ku mi haña chèns di deskubrí. Ami, ami t'e ansestronan ku ta ser kuestioná. Ka transformá den e tera riba kua bo ta kaná. Mata te ora. Te ora, te ora bo transformá den tera, lo bo komprondé dikon mi ta preokupá i sa pakiko min por sosegá. Sí, esaki ta Hemel. Esei pone nos manera pa bisa kòrda ku nos no ta pa semper nos ta biba. E hóben poeta kinan a traha bon material, pero el a bai laga nos edat yòn, anto su material ta disponibel. Kon abo ta mira e simannan ku ta bin ku e kampañanan ku ta bai start mas feros? Ma kabe haña un reakshon ku Hulanda wori ku ta bisa ku bo a skibi mi nòmber fout riba bo bisa Rafaela ku PH, bo a skibi ku F. Ma fe Hulanda ma un reakshon. Tene aki, kon mi ta mira e kampaña aki? Wak, ami ta mira e kampaña ki asina aki. Mi ta haña ku prensa tin un papel grandi di hunga. Prensa mi ta haña ku mester ta hopi skerpi, mester analisá kiko a pasa durante e kuater aña aki pa konfrontá tur hende ku e ku e resultado di kos ku nos ta pasando den dje. Si bo puntra ami ta esei tin sosodé di parti prensa. Si bo hasi asina e outomátikamente bo ta polítika tin e ta move un manera ku tin ku responsabilisá òf e tin ku splika su kosnan di un manera òf otro pa e nan bira komprendibel i aseptabel. Ke men esei ta un promé kos ku mi ta bisa bo. Mi ta kuminsá wak na e banda di nos promé. Nos tin un trabou hopi importante di hunga. Mi no ta bai trai aki rato mi mira Kòrsou tur ta nanda bandera. Kan kai bandera ku ta impreshoná hende no ah mira aki pero siendo ku e ku esei bo no tin garantia ku bo ta bai un bon maneho di rato. Pero ami ta haña ku loke a mester pasa i ta esei ya mi mi sa no Kòrsou no tin e tradishon di di debatí riba programa riba direkshon kiko nan pero ta besei mi ta kere ku nos sigur komo prensa nos tin un ròl den esei nos tin un forsa Politiconan ta dedica mucho mas esei. Sí, anto ami den e programa Ba Mas Profundo a promove traha un skema, anto como nos a move, nos ta bezig cu, como e sa, nos a bay den cierto cosnan mas grandi tambe awor akinan. Nos tin na Kòrsou Javier ku Natalie ku ta nan ta trèk nan di un banda pa otro ku nan plataforma di entrevista ku pero nos tambe ke bai mas profundo pasobra finalmente lo bo mester por skohe segun un profil. Bo tin di wak esnan ku ta den gobièrnu kiko nan a hasi, kon nan trata transparensia i. e pueblo votadó, si nan a mustra rèspèt, si nan a skucha nan, si nan a hasi kos sin partisipashon di parlamento, sin partisipashon di e pueblo, si nan a bende nan teritorio si òf nò. Di otro un banda bo tin di wak ken ta e kandidatonan, ki ta nan profil, nan por drenta, si nan ta kara nobo, nan por drenta kuminsá traha mesora. Ki otro algun kos ku abo lo bisa ta di importansha ku nos mester mester yuda nos wak ora nos ta selekshoná a base di loke ta kumini Kòrsou i e asta e generashon ku ta bini ku nos ta laga un kos bunita pa nan. Wak, bo sa, mi ta kere hopi hende ta di akuerdo i nan ta bis'é konstantemente e promé tool, e promé material ku bo tin ta bo hende, tòg? Anto dor di si si bo perkurá e ke tool ei ta bon, mi ta mi ta usa e palabra tool pero mi sa ku ta bon usa awor pero e e e ingrediente e nan bisa e e lokual ku ta mas importante ta e hende ku a ta komportá. Bo mester perkurá bo hende ta formá. Ken bo ta yega ora na enseñansa ku edukashon. Kua kon kon bo por influensiá esei ku den korto tempu bo tin hendenan riba un nivel ku ta aseptabel. E hende ku ta bayendo Hulanda kada be nos tin hende ta bai Hulanda ei, kiko nos ta hasi pa un par di hende ei bèk? Pasobra kòrda bon ta e hendenan ei ta bai siña bai Hulanda tòg? Pa nan bai siña prepará nan mes pa si traha. Nos por keda ku tren di nos ku nos tin ku tin bon formashon ta bai, anto nan ta keda for, anto nos no ta wòri. Pasobra kiko e ta nifiká den praktika? Nifiká ku bo pais no ta bai lanti. Bo komprende? Anto e kos ei nos mester kuminsá mira kon nos ta kambi'é. E hende ku ta lanta den un bario, sea pobre òf riku awor aki, mi ta lag'é para un banda, ku hay un chèns di bai afó. Hay un chèns di prepará su mes, e por bira un mihó, bira un bon profeshonal. E hende no mester idea tòg. No mester e hende ei bèk pa yuda kinan pa yuda hasi lugá mas mihó ke el a bin aña. Anto esei ta un di e puntonan. Un otro un otro punto ku mi ta haña hopi importante nos relashon den Karibe. Kiko nos a hasi ku nos relashon den Karibe? Pasobra nos ta parti mundu, no? Ta tin un temporada ku ami por ehèmpel mi ta masha interesá mes pa wak kiko a sosodé ku nos hendenan ku den siglo pasá a bai Cuba. Hopi yu Kòrsou a bai Cuba, keda Cuba, etcetera. I for di hendenan kiko a sosodé? Kiko a bini? Kiko kuantu di nos tin famia einan? Paso ami ta ku nan ta kue kens ta bisa mama kue bai la sosodé sosodé kaba. Nos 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 posishon di region nos ke un ròl den un di lanta órgano nobo den den region di Karibe nos ke un ròl i den nos ta dispuesto bini nos mes ku inisiativa pa hasi algu den riba e tereno aki. Sea ta kultura, sea ta músika, sea ta siensia, nos tin un ròl den esei. Pasobra nos ta parti mundu no. I nos ta ku e kens, nos tambe por un ròl. Nos tambe tin papel nos por hunga. Osea, e tipo di konan ei ta konan ku mi bisa ta intrigá mi pa pa bin kambio den dje. Den kopia, awor natural mi sa ku hende lo bisa no, pero bo ta parti di reino, bo bo por bisa masha kos. Pero ami sa tòg ku ta tin periodonan ku maske nos ta parti Reino, ta tin hendenan ku tin kurashi pa pa bisa sierto kosnan i logra sierto kosnan. Sí, ke men ami e faktor kurashi pa mi tambe ta konta den e momento aki. Ke men mi a djis menshoná un par di kos. Un otro kos mas ku ta importante, siguridat di kuminda. Siguridat di kuminda ta hopi esensial pa tur pais. Tin un pensamentu ku tur pais mester produsí mas di 25% di su kuminda. Nos ta produsí ni di 2% mi ta kere. Keme nos ta fout bezig. Nos ta dependé. 0,9%. Ablief? Ni 1%. Bo mira, ta pió ainda. Keme nos ta bibando robes. Nos mester, awo, laga mi sa bo un pida aki. Kiko kuantu di benefisionan, apart ku bo ta ménos dependiente no di eksterior no, e benefisionan ku bo tin ta ku bo ta krea trabou, e benefisio ta ku bo tin kontrol riba ki bo ta kome, e benefisio ta tambe ku bo ta bo por biba un maneho di salú. Ke men bo tin hopi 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 faktor ku e produkshon di kuminda ei bo por benefisiá di dje. Den e periodo nobo ku nos ta bin aki no, mi ta haña ku bai masha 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 énfasis riba seguridat di kuminda. Seguridat di kuminda no, anto anto mi ta bisa pidi tambe seka, e ta duna bo un sintimentu di orguyo ku bo mes a produsí. Bo ta kita for di e sintimentu ku bo ta un teritorio ku bo no por hasi nada. Bo ta kita for di e idea ku nos ta chikí, nos, no. Ami si ta kere ku e pa hopi motibu, anto preske motibu ku mi a menshoná awo aki, siguridat di kuminda, e trayekto e nos mester tané ku determinashon. Ban subi produkshon di kuminda na Kòrsou. I aki mi ta papia di plantashon, pero mi ta papia di krio di bestia i peska. Kiko ta e sistemanan moderno ku por aselerá esei? Kuantu hende nos por perkurá pa haña trabou? Aki ratu, si bo mes por produsí, laat mi bisa, ruebit, papaya, komkomber, pampuna, maishi, etcetera. Ora bo tin tur e kosnan ei, no, bo ta yega masha masha leu mes ku bo pais, no. Bo ta yega mas leu pasobra bo ta duna bo pais un sentido di seguridat riba su su kuminda. Anto esei nos tin ku hasi. Esei ta un di un un trayektonan ku ami ta haya hopi importante. Un di dos trayekto anto mi e ta zona manera ya ta silikòr. No, e yu di Kòrsou mester kuminsá stima su lugá. E kuenta di bentamentu di shushi no guta e e koi imposible asina. Bo kon manera? Mi mester kuminsá bòltu e pensamentu ku nos ta insa un karton ku nos a kabe kumpra den kalke fast food, nos kabe kome den outo, ba glas di outo bent'é un grandi kaminda koi. Bo kon manera? Ke men e e tipo di kos ami no ta bai papia kompliká tokante ekonomia etsetera no, ma ku e djis un par di kos kaminda ku un hende simpel ta komprendé kiko mi ke men, ku ta e kambionan ku ami lo duna prioridat awor aki. Wèl, mesora mi ke Bisa tambe manera bo a bisa mester bin tambe un forma di dialogo nobo tambe den Reino pasobra e plataforma ku nos ta riba dje akinana den e plataforma entrevista ku a bisa nos ta ban den kombersashon ku e hulandes turko ku e hulandes marokano ku e hulandes parlamentario ku ta na Hulanda, pasobra bia nos ta pinta tur hende pretu, pinta hende pretu akinan, pinta hulandesnan pretu. Enton esaki nos ta mira politikonan hoben ku ta start nan netwerknan den Reino tambe. Ban mi djis tira un bista den e netwerk ku Parlamento Europeo. Brug di aliadonan ta importante. A traha duro na krea brugnan di aliansa, por ehèmpel, diseñá oportunidat pa Samira Rafael a drenta Parlamento Oropeo. Tur loke nos mester mira komo faktor. E desir di, nos mester kòrda ku e área den kual nos ta traha no ta solamente Kòrsou, sino ta den un área mas grandi. Nan mi wak kiko Terence Berger bisa. Terence a bisa, Mira kiko a pasa ku henter e solushon di refineria. Tanten ku gobièrnu hulandes tras di kortina a keda hasi nesishon negoshi ku Maduro, a instruí Kòrsou i Aruba pa tuma un posishon agresivo kontra di e régimen di Maduro i duna sosten na Guaidó. Dor di esaki e islanan su relashon ku Venezuela a daña i a wòrdu di straf pa esaki. Awor Union Europeo ta kita sosten for di Guaidó i no a restituí e isla pa e dañonan okashoná na fabor di Merka ku a resultá devastador pa ekonomia di Kòrsou, pasobra e gobièrnu aki a pèrdè neutralidat. Anto laga mi para un ratu riba neutralidat. Neutralidat no, un asuntu sumamente importante. Dia esun ku lo bai bira presidente na Venezuela tabata na Kòrsou, no? Esun ku a bin kel 30%, no? Riba impuesto komo e echo ku Hulanda a eksigí pa saké afó a base di su akuerdo den su leinan di neutralidat. Anto Hulanda kibra esei, anto el a mete ku asuntu di otro pais. Anto nos no a laga, no nos laga nos mes ser usá den esaki, pero nos a daña nos relashon innesesario. Erwin, bo ta kere mirando e relashon ku pasobra na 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 Venezuela nan sa bon kla ta ken ta pro òf kontra e régimen di Maduro. Mi pregunta ta, bo ta kere e relashon ei ku nos por drechere ainda? Ki Ami, o wak, mi, mi, um, ami ta bario bo bario si ta Kòrsou. Bario bario si ta Kòrsou ta nifiká ku bo tin bo ku biba den bo bario na bo ku biba bon. Nos Kòrsou ta un bario, Venezuela ta otro bario. Keme ami ta e mesun idea di ku e di bario aki, bo tin ku mir'é den konteksto mas grandi di mundu tambe, no? P'esei semper mi a interesá tambe den transmishonnan den eksterior etsetera. Nos bisiña, mi ta kòrda e ekspreshon, Mihó un bon bisiña ku famia djaleu. Nos nos tin e deber pa nos bida, no? Pa nos mantené bon relashon ku nos bisiñanan. Pasobra nos bisiñanan ta promé ku promé ku ku nos lo bati na nos porta i nos den situashon, i nan ta promé ku nos tambe lo yuda si nan ta den otro situashon. Pasobra esei ta hende, hende ta un ser sosial. Poko manera anto kimen e koke no ta kuestion di preferensia no, e koke ta kuestion di natural. Mi ta bisa por ehempel si tin un sistema diktatorial na Venezuela ku ta mata menti hende tin ku bo no ta kana den prome rei pa bo bai apoya brasa un regimen asina, pero ami ta kere mi ta mira Maduro tambe komo un gobernante asina malo ku no bo bo mantene relashon kuné. Paso ami ta kere tur e problema di Maduro ta problema di petroleo ku Merka. Bo ami no, masha simpel. Mi ta kere ku nos tin deber manera mi a bisa awor ei pa nos ta bon ku nos bisiñanan i traha konsientemente riba dje pa nos sòru pa nos osea komo bisiña nos nos por atendé ku otro. Bo bo ta biba akinan bo bo ta lofi otro bo ta atendé ku otro no. Ta tin momento ku ku la misa politikonan konsientemente ta traha riba dje. Di repente ta drenta un kos awor ke trobe serka nos ku nos mester manera isolá kompletamente leu for for di otro. Ta awor e koki ta ta ultimo par di dies aña no di bisa e koki ta sneki. E koki bo konosé kosa otro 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 moro manera tambe no. Sí, anto bo ta trese un punto klave pasobra den psikologia pero tambe den sosiologia, den psikiatria, nan ta duna e hende muhé i e hòmber fe ora bo partner isolá bo, paga tino pasobra e ta bai abusá di bo. Anto nos posishon di isolashon di nos mes ta un posishon delikado pasobra nos ta laga otro abusá di nos. Tin un pregunta pa bo kinan, patriotismo Ke a pasa ku nos patriotismo? Henry Senior a punta, Mester lanta e sentido di patriotismo, nos mester kuminsá atendé ku otro riba e punto aki, stòp di warda riba gevestigde orde òf instansha pa hasi esei. Anto, ki ròl bario ta bai hunga den nos baloramentu di nos área rondó di nos i nos pais? Bo sa, mi ta kontest'é esaki tres ora. Wak, amo bisa, mi ta, kòrda mi ta pensa masha simpel, mi ta pensa kompliká no. Wak. Un aña tin 365 dia. Ban pone pa tur aña, pa tur bario un dia. Ban wak historia di bario, ban yega na un palabracion ku ey. Um, 2 di januari, ta dia di bario Montaña. A base di informacion ku ba hasi, ku ba bisa, ey, e tempo e prome misa a wòrdu trae nan òf e prome um, ekipo ku a bira kampion den Karibe. Of, ban selekta, ban tuma un aña i tempu pa nos introdusí dia di bario. Anto e dia di bario ta bai asina aki. E dia di bario ta nifiká ku pa kuminsá Um, si ta riba un djaluna ta, bo tin un santo sakrifisio di misa ku tur hende por asistí. Despues bo ta kaba ku atardi, ora tur hende bin fi trabou, bo ta topa otro na un lugá kaminda tin un kaminda por tin un diskurso di kiko nos ta basi pa nos bario, ki organisashon di bario i ta bai hasi pa e aña ku ta bini. Evaluá kon a bai e aña ku ta tin patras. Kiko mi ke logra ku e dia bario ei? E dia bario mi ke yega ku hendenan ta kuminsá bini huntu i ta kuminsá para ketu na na kiko na kiko kiko mi nos tin na otro komo hende komo bisiña etsetera. Pasobra ku ora bon no e pa ser hende den mundu aki no un ta un privilegio ta un kos úniko tòg. Bo tin ku trata hasi mihó di dje. Anto ami ta kere dia di bario manera mi ta bisa abo aki e mester ta no no solamente pa come bende bibida ku ku banda toka etcetera. E mester momento pa bo reflekshoná riba kiko bo bario ku abo den dje ku mas hende ki boso a logra durante un aña. Nos a logra ku nos a drecha un speeltuin, nos a logra ku nos a drecha kas di un hende grandi den bario. Nos a logra ku tin mas tantu hende riba nos WhatsApp di bario. Nos a logra ku, ey, want un ratu, nos a logra ku nos a drecha e mon di shushi ku ta tin patras ey. Nos, e kosnan ey ta kosnan ku tin balor. Hende mester por sinti nan bon ku nan bario i lucha pa pa siata ku nan tuma lugá, tòg? Bo sa, ami, ami. Un di konan ku mi keda ku masha rèspèt, masha apresio mes p'e ta limpiesa di bario. Pasobra kuantu hende mi a mira nos bira kontentu, nan ta join otro bin limpia nan bario. Amo a pasa di koyo sa. Mi ta kòrda tempu defuntu Hesri Heerenveen ta na bida, nos ta tin trayekto di limpiesa di bario. Masha yu kos, masha hende mes di bario ta kuminsá papia ku otro ku ta kiko. Bo e kon aki no, hende por kere ta kos tan superfisial. E kon ta komienso di ser un pais, komienso di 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 ta responsabel, di ta komprometé. Anto e kon aki un ta fo'i buki hulandes te bo ta saka nan no, bo ta saka nan fo'i práktika di Kòrsou. Ke men si bo puntra ami, ami ta por bisa, bo puntra ami kon bo ta krea patriotismo, esaki mi ta duna bo komo kontesta. Dia di bandera, Dia di bandera, mi tin hopi doló ku dia bandera no. Dia pa dia ta bira un kos sin kontenido. Dia pa dia, dia bandera ta bira un kos ku no hende sa ta kiko ki nos bezi kuné. Bo tin ku pone hende sinta pensa riba komo ta pone dia di bandera ta dia ku kontenido tòg. Bo tin ku sòru pa e kos tuma lugá di un forma ku e ta duna realse na Seru di Kòrsou, duna realse na nos identidat kurasoleño, etcetera. Ta un kos ku bo tin ku traha riba dje. Bo mester tin un instansia profeshonal ku ta atendé temanan ei. Ami ta mir'é asina ei. Ke men patriotismo un un koko ta kita kai fi shelu. Bo mester traha riba patriotismo pa bo logra patriotismo. No ta koko ta bini mes. Nos tin hopi diferensia di opinion, anto si nos laga ku nan biba nan bida bai sin kana un trayekto di fomentá patriotismo riba hendenan, finalmente nos no logra masha kos. Nos ta biba bai den mundu aki, ok, nos a kaba, nos a bai. Pero nos no laga e balor agregá di nos presensia no ta ei. Mi ta contento cu cada bes bo ta pone e punto eynan pasobra ami ta corda tin yen hende cu mi conoce cu mi a kere ta mi famia caba ta bon bisiña of bon bon amigo nos a perde e convivencia akinanan di biba na pas cu otro anto fomenta sin importa ki color, credo etc. Trata hende bon Pasobra komo pais anfitrion den turismo, ta esei nos ta bisende no. Bin, pasobra nos ta trata bo bon, pero nos mester por trata otro ku rèspèt tambe. Nos mester tin amor propio. Bo rekomendashonnan pa e dianan ku nos ta bai? Bon, pa kuminsá mi ke pa tur hende sinta den nan seno di nan famia diskutí over di polítika, diskutí over di gobernashon, papia ku otro riba programa, intenshonnan ku partidonan tin. Papia ku otro riba gobernashon manera la bai. Papia ku otro riba ken nos ta vota p'e. Motivá hende bai vota i vota konsiente pa un mihó gobernashon. Mihó gobernashon den sentido ku bo ta kuminsá na vota pa hende ku bo ta kere ku ta sirbi e kousa. Ami ta kere di bèrdat ku ta esei nos tin un hasi i e dianan aki ta e dianan aki ta e dianan aki ku nos tin e tarea ei, ku nos tin enkargo ei pa bienestar di Kòrsou, ban kuminsá skohe bon, ban kuminsá motivá hendenan ku ta hasi bon trabou, ban kuminsá yuda, ban kuminsá hasi e kosnan aki pasobra e ta yuda nos kada un. Ami ta konsiente ku nos ta den un fase awor aki ku nos mester skohe bon gobernante. Anto por ta mi ta bis'é no completo pasobra claro bo ta vota pa un bo ta vota pa un parlamentario anto fe dje nan ta bin fe gobierno pero si bo si bo si bo sa ke partido di no ta sirbi ku bo ke sin vota pa ya kaba esei bo a selekta ku ken e ken ta den bo komprende ke men mi enkargo awor ki ta na kada un hende e mensahe mi ke duna ta ban tuma e tempo aki pa nos analisa pa ken nos ta vota i pakiko. Sí, anto un punto masha importante ta tambe sa tin hopi fake news, tin hopi mamamentu di gai, tin hopi videonan ofensivo. Ora yega se kabo par'é, tir'é afó. No lag'é kore su kaminda pasobra e no ta fomentá e loke nos ke fomentá. Ok, nos ke rema bo danki. E wak si tin pregunta pa bo aki. Ya, tin Harry i Sandy ta bisa, dia nos realisá ku bario no ta kuater muraya pero e persona ku ta biba ei i e fasilidat rònt di dje ta komplementá e bario. Nos ta muchu ad hoc basis den sentido di ta pone énfasis solamente riba e kas, no riba e hende ku ta e zòrg òf e kuido pa e totalidat. Un bario sin hende no tin bario. Bo komentario? Bèrdat. Ok, nos kere yama bo danki ku bo ta ta huntu ku nos. Anto sinti bo liber ora nos tin di bolbe ban bek pa yuda e pueblo kon. ta selekshoná, kon ta investigá, kiko ta e kosnan ku e mester usa komo punto, kòmbersá, dialogá, e mester bira un problema di problema den famia, so sa religion ku polítika no papia riba dje, no, ban papia riba dje pa nos sabi no ken un voto so ta representá, kiko e famia ei den su totalidat ta kere den hendenan ku lo trese kambio pa Kòrsou. E, bo sa promé ku nos sera, mi ke rekomendá tur hende. Ayera mi a skibi un análisis tokante di e pre-elekshon. Mi a interpretá kiko e pre-elekshon aki, ki bo dun saka fi dje. Mi ta rekomendá tur hende ku tin chèns kumpr'é korant nobo. No ta propaganda pa korant e ta, pero simplemente un rekomendashon pa lesa kon bo por interpretá e pre-elekshon. Nos mester kustumbrá di interpretá kosnan ku ta pasa i esaki ta un di nan. Lesa kiko Ki konklushon bo tin ku saka fe pre-elekshon? Ta hopi importante. Tin hopi señal, hopi mensahe ku a bin padilanti ku pueblo di Kòrsou a duna atraves di e pre-elekshon. Ke men, Korant Nobo, e página ocho, e página ku mi ta skibi di politika i gobernashon, mi ta rekomend'é promé di febrüari ta ayera, ke men di ayera mi ke men kumpr'é. Luis, esaki mi ta di akuerdo, esaki mi no ta di akuerdo. Ah, esaki mi tambe yega na mes konklushon. Anto tiki tiki e ta bira mas kla pa nos tur. Mi no a konkluí e programa sin ku mi por laga boso tende un bia mas nos talentonan. Anto kòrda, awe ta e dia pa nos duna algu na nos pais Pasobra bo no sa ki ta pasa bo, bai aksidente di outo, atake kurason, un kantidat di kos por pone ku nos no tei. Ta awe nos tin di hasi kos ku nos por laga pa nos nos pais. Ata kinanan e di dos pida di tema ya. Na kaminda pa alkansá e dia nobo, Aun superfisio ta kubrí un paisahe riku na koló i un tesoro ku wòrdu revelá. Den nochi si un kanshon ta okurí. Speransa pa un Kòrsou Ku ta reflehá. Kòrsou bunita. E tera su Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda bou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, un kurason chikí meimei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hello low. Abo ta Kòrsou, si abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial den e mundu. E nomber ta Riba Ala di Lenga di Mama. Ojalá mas i mas nos por siña un perla bunita balorá i konservá nos lenga materno. Pasobra no ta asina ku ora nos lanta buelo riba ala di lenga di mama mas nos por amplia nos bista riba tur aspekto di bida? Pasobra papiamentu no ta ku bo konosementu, usando bo palabra i gramátika ku entonashon i ritmo verbal natural nos por bisa esun ku mas nos ta stima, ku te soso asina ki nos ta stima, mi preti wowo, mi suku, mi dushi. Nos por usa palabranan kuchi kuchi yen di kariño ku nos yuchi, pasobra mi lenga di mama, mi mamantongo, mi lengua materna, mi lingua materna, ma langue maternelle, my mother language, mijn moedertaal, my moedertaal, lo gat om mi. Na chines, zu guo de yang yu yan. Mia lingua nativa no ta asina ku ta abo ta habri hanchu hanchu e kaminda pa mas fásil otro idiomanan nos siña pa multilingual un dia nos por bira? Esaki nos a mira ku nos Zeta Hilda Ayubi de Wind ku den su den e poema ku el a traha akinan nos a mira kon e diferente paisnan na hulandes, spesialistanan den idioma a pone na hulandes, na ingles, na chines, na franses i tambe na libanes. Nos lo pone atenshon speshal e dianan ku ta bini riba esaki tambe. Nos mi konkluí ku e poema di Gibi Rosenberg. E suma total. Mi ke konosé entraña di pasado, komprendé ta ken nos ta. Skohe huntu un rumbo nobo pa abo ku mi avansá. Banda di tambú, seú ku tumba, impulso nobo bon stiwá. Nos ta prepará pa subi barku, nabegá kualke laman. Segun ta karga hende i balaster, sigui pulu e pepan, e diversidat humano ta balansá e barku pa nos resistí orkan. Sigun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo. I bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Tervela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos, duna mi dos kurason. Dame un man, dame un man corazón, dame dos. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauet es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu. kansion, djis un kansion I mi ta kontentu den mi kurason Esaki ta un kansion, djis un kansion I mi ta kontentu, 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 kontentu Henter mi kurason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia.